Daniel Laínez. Cuento El Grencho, Silverio Sosa. Nada de particular había en aquella aldea. La vida, como en todas partes, pasaba jugando al escondite con la muerte. El campaneo en las torres del humilde templo era como un vuelo de palomas esturbiando el paisaje. Sobre el atrio llovía sol de domingo, suave sol travieso, que lo mismo le da retozar en las llagas purulentas de un mendigo, que estrellarse en las brillantes polainas del hacendado libidinoso y déspota. Un grupo de viejecitas cuchicheantes salió de la iglesia y se perdió por una calleja retorcida y empedrada. Un perro sarnoso, apoyando una de las patas traseras en las gradas del atrio, hizo aguas y se fue con un dar menudito. Después, sombrero en mano, un mocetón apareció en las puertas del templo. Se encasquetó el sombrero empalmado sobre la enmarañada cabellera, recogió el machete y las alforjas que al entrar dejará a un lado de la puerta, y con paso indeciso, con el de quien no recuerda muy bien el camino, se dirigió a la quebrada. En el campo, los maizales, mecidos por el viento, parecían decirle adiós al hambre, pero él iba triste, tan triste como una tarde de lluvia. Era la suya una tristeza de un gris desvanecido. A lo lejos, las ruedas de una pesada carreta iban triturando el silencio, arrancándole prolongados chirridos de agonía. Por un camino de roja arcilla llegó a la quebrada. El agua, dulce y cristalina, hacia un remanso y luego se escapaba, canturreando peñas abajo. Tiró en las sábanas su machete y sus alforjas y se tumbó panza arriba, a la sombra de un amate añoso, y su pensamiento echóse a andar por el camino real de los recuerdos que picoteaban como pájaros hambrientos su corazón de macho vencido por la angustia. Silverio Sosa, 20 años de tragedia íntima. Su madre, una pobre molendera, humilde cantarito de lágrimas, había sido despedida brutalmente por el rico propietario de la hacienda Los Ciruelos, después de haberla violado. La fecundidad en los pobres resulta trágica. La pobreza no conoce del abortivo, bálsamo piadoso de los ricos. Quizá por eso el juego favorito de los niños del arroyo es el cántico de cuna arrollando en sus tiernos bracitos un olote envuelto en trapos viejos. Es un juego muy dulce y divertido. Además, no cuesta un céntimo. Es el anticipo de una mañana que el tiempo se encargará de zurcir con sollozos y de lavar con lágrimas. La pobre mujer, como bestia resignada, buscó la querencia, la casa de su hermana, una mujer tan desdichada como ella, con 2 botijitas de frijoles y lombrices que muy pronto enterró en el cementerio. Allí nació Silverio, y allí aprendió a andar y a jugar con el estiércol de vaca y carajones de cabra. Ya más grandecito, le condecoraron la frente con una pedrada. No conocía el pobre el significado de las cercas de alambre de púas. Había observado que los pájaros volaban de huerto en huerto, que se posaban en todos los árboles y picoteaban todos los frutos. Y él, una mañana olorosa, abajo, de establo y bañada de un sol optimista, se sintió un tanto pájaro y, estimulado por un manzano cargado de frutos, saltó el cerco y con agilidad de ardilla se encaramó en el árbol, de donde fue bajado de una pedrada. Cuando recobró el conocimiento, al tercer día, se encontró tirado en su tapesco. Había soñado que el mundo era una enorme planicie sembrada de manzanos frutecidos, que no había cerca de alambre espirado y que los niños blancos y negros, pobres y ricos, jugaban en las ramas de los árboles, confundidos con los pájaros. El viento jugueteaba en sus cabellos, refrescándole la mente. Se llevó la mano a ella. Era el parche de vinagre que le habían aplicado en la herida. Tuvo hambre y pidió alimento. La buena mujer le dio tortillas con sal y entonces, comiendo fue filosofando. Supo para qué sirven las cercas de alambre con púas
¿Y por qué el niñito de la hacienda nunca jugaba con él? ¿Por qué las beatas le daban coscorrones cuando asistía a la misa? ¿Y por qué la maestra le aplicaba reglazos en las nalgas? Y algo más. Supo por qué las festividades patrias nunca lo llevaban, formando con los demás niños al cabildo municipal, en donde se les repartía refrescos y golosinas. Era pobre. Y así, acostado en su tapesco, tomó una enérgica decisión: trabajar. Desde entonces, el vecindario vio a Silverio montando su burrito trotón, silbando aires poblanos al compás del ruido metálico de sus relucientes cantaritos de hojalata llenos de leche. Todas las mañanas salía de la aldea con rumbo a la ciudad, y al correr de unos pocos años como lenitivo a su brega cotidiana, el amor llamó a las puertas de su corazón, y Chepa, su vecina y compañera de juegos infantiles, fue el pósito de agua clara en donde Silverio refrescó sus labios y lavó sus penas, las que ponía a secar en los alambrados de su imaginación campesina. Con el trote del burrito iban trotando los años. La dicha de los pobres es nada más que un humito, pero un humito tan fino, tan tenue, tan imperceptible, que el aire de un suspiro lo disipa. La vida de sacrificios y privaciones de la madre iban minando poco a poco su existencia. El mal fue afianzando sus garfios en aquella vida de martirio, y una tarde, al regresar de la ciudad, Silverio encontró a su madre agonizando. «Vos tenés un hermano, Silverio». Los ojos de Silverio se agrandaron como bellotas de roble. Sacudió la cabeza para comprobar si no soñaba. «Sí, Rodolfo, el hijo de ñor Prudencio, de la hacienda vecina». Y de los labios de la madre de Silverio fue fluyendo la dolorosa, la sombría, la fatídica historia de sus amores, como aquel lépero de corazón tan negro como sus embetumadas polainas. «Si al menos estuviera vivo», dijo Silverio, mordiendo las sábanas que servían de sudario a aquella pobre humanidad ultrajada por la maldad de los hombres. Y los recuerdos, como pájaros cada vez más hambrientos, siguieron picoteando su corazón de macho. Sí, fue allí, a la sombra de ese mismo mate, en donde una tarde con horizontes manchados de pájaros había tenido la última entrevista con su adorada Chepa. Él, más que hablar, pintaba. Ella, apoyada en su hombro, escuchaba, y más que escuchar, veía una película de contornos románticos. «Chepa, yo ya no tengo madre, ni tengo nada. No, nada no, te tengo a vos, Chepa, que sos mi madre y sos mi rancho, y sos mi todo. Me voy mañana, voy a trabajar. Si el corazón tuyo lo he ablandado con lágrimas, el corazón de la tierra lo ablandaré con el sudor de mi frente. Levantaré mi rancho, sembraré la milpa y la hortaliza. Vos ordeñarás temprano y arreglarás la casa y cuidarás del hijo. Sí, sí, tendremos un hijo, un Sosa legítimo, un Sosa tan macho como su padre». Las palabras en el alma humilde de Josefa fueron cayendo como cucharaditas de azúcar, pues Silverio elevaba su entusiasmo con un barrilete de alas multicolores. Y después de 3 años, para el 3 siglos, todo lo había conseguido. El primer año lo pasó en una finca bananera, luchando contra el zancudo y el barba amarilla. Fueron días de prueba, se trabajaba de 6 a 6. Cuando no bajó el azote, inmisericorde el chubasco, que entume los miembros y pone en los huesos mordeduras reumáticas. Bajo los candentes soles del trópico, que chamusca la piel campeña y pone en la mente delirios que suelen llegar a la puerta misma de la locura, resistió a las tentaciones del alcohol y se mantuvo a respetable distancia de los dados, solo la guitarra en sus noches de soledad. Esas largas noches de soledad, esas noches rociadas de alcohol y de lágrimas, hizo compañía al desolado amante. En esas noches Silverio se transfiguraba, ya no era el peón hundido en los suampos. Chapeando con su recio machete,
los guamilares, era el otro Silverio, el Silverio espiritual, que iba enfundado en su burdo caparazón de campesino. Era el artista, era el poeta, que todos llevamos dormido allá en un ángulo oscuro del subconsciente, y entonces sus dedos trémulos por la emoción tejían encajes de ensueño sobre el cordaje en tensión de la guitarra, y su voz se elevaba en las noches como un grito de angustia que iba rebotando de barraca en barraca, hasta perderse en el corazón de los bananales rumorosos. Al cabo de un año, Silverio contaba con 300 pesos en la bolsa de su pantalón de caqui y 1.000.000 de ilusiones en la caja fuerte de su entusiasmo. Se retiró a una apacible aldea del interior, aldea pobre, humilde. Allí compró terreno, 100 lempiras. El filo de su machete mordió el tronco de los árboles hasta tumbarlos, convirtiéndolos en horcones y vigas. Chapodó el guamil hasta formar un claro de 2 manzanas y con brazo fuerte levantó la choza. Con los primeros aguaceros procedió a la siembra. Fue un trabajo rudo, sin bueyes, sin arado, sin nada, únicamente valiéndose de un pedazo de acero puntiagudo. Estuvo semana y media abriendo surcos, pero era lo que él le había dicho a la Josefa: si el corazón tuyo lo he ablandado con lágrimas, el corazón de la tierra lo ablandaré con el sudor de mi frente. Y no eran palabras que se habrían de llevar los vientos, no, las estaba cumpliendo al pie de la letra. Cuando una mañana salió a la puerta de la choza y vio su heredad alfombrada de botoncitos verdes, y los ojos se le agrandaron de júbilo. Su acariciado sueño pronto se convertiría en una bella realidad de verdes matas. La alegría del campo reiría en los dientes blancos de la mazorca, y fue entonces cuando él, el que nunca había odiado, sintió un odio profundo por los zanates, declarándoles una guerra sin cuartel. Se hizo comunicativo, visitó a sus vecinos y les anunció la próxima realización de sus sueños azules. Por las noches, al calor del fogón acogedor de la choza más próxima a la suya, y rodeado de la familia con quien luego en compadraría, rasgaba tiernamente la guitarra, arrancándole tiernos quejidos de pena, quejidos que se iban muy hondo, corazón adentro, crispando los nervios y desgarrando el alma. Y la milpa seguía creciendo, frondosa, lozana. Las matas principiaban a florecer, coronándose de oro. El viento las peinaba con peines de seda. Pero una mañana, cuando más optimista se encontraba, mientras aporcaba unas matujas de crecimiento retardado, cayó sobre sus espaldas un chapulín, heraldo de su ruina. Luego otro más, y se fue Silverio matando chapulines de un lugar a otro, incansable, obstinadamente. Pero ya al mediodía empezó a oscurecerse el cielo. Un zumbido cerrado venía del norte. Era una trompa alada, voraz. Media hora después se posaba en la milpa de Silverio. Fue una sola sentada. Cuando se levantó la mancha, solo quedaron las cañas un tanto inclinadas por el peso de la plaga. Silverio, en medio de su ruina, con los brazos cruzados, inclinó la cabeza resignadamente, con quien recibe una bendición. De pronto, poniendo los brazos en jarras y dirigiendo a la vista el cielo, exclamó con voz de trueno: «¡Me esperará!». En aquel instante, su silueta enmarcada por el horizonte tomó las proporciones de una estatua vaciada en bronce. Luchó, luchó, luchó. El recuerdo de Josefa le templó los músculos, y hoy, a la sombra amiga del amate, rememoraba sus luchas y sus desventurados amores. Por el zigzagueante caminito oloroso a pino y mejorana, con los pies desnudos y las trenzas sueltas, bajó una muchacha. Se detuvo a la orilla de la quebrada. 2 ojos grandes y negros, y una boca roja de labios pulposos y sensuales, y 2 hileras de dientes blancos. El asombro fue completo. Los corazones dejaron de latir por un instante. Después el silencio se hizo grito. La tristeza se les agrazapó en un rinconcito del alma, para darle paso a la alegría que emergía de sus bocas en chorritos de risa.
Chepa, Silverio. Ella agachó la cabeza y los ojos se le inundaron de lágrimas. Era un llanto desgarrador. Quería hablar, pero los sollozos se lo impedían. Silverio la sacó del apuro. No me contés nada, que todo lo sé. Chepa, todo, pero no te culpo a vos. Es la misma historia, la mismita historia de mi madre. Solo que ésta va a tener su desenlace pronto. No me marcharé de la aldea sin antes haberle pedido cuentas al señorito. Te lo juro. Y allá viene, ve, allá viene. En efecto, por el rojo caminito avanzaba a grandes pasos un hombre alto y fornido. Venía tarareando una canción de moda. Sobre las polainas le golpeaba la vaina del machete. Se detuvo junto a la muchacha sin prestarle atención al mozo. ¿Qué has pensado?, le dijo. ¿O botas eso que llevas en la panza o te vas de la hacienda? Es la mismita historia, Chepa, la mismita historia. Los dos hombres se quedaron mirando cara a cara. Con fiereza Rodolfo de pie, a unos 2 metros de Silverio, quien se encontraba recostado en una de las salientes raíces de la mate. Ni siquiera le concedía importancia a su contrincante, lo que no dejaba de ser una afrenta de las más sangrientas. ¿Sabes quién soy yo?, gritó Rodolfo rojo de ira. ¿Cómo no?, contestó Silverio, sin cambiar de posición. Vos sos Rodolfo, que además de ser hijo del viejo pícaro Señor Prudencio, mataste por la espalda al peón José Manuel para quedarte con su mujer, y no contento con todo eso, rápido como una centella, Rodolfo, machete en mano, se arrojó sobre el cuerpo vacente de Silverio. Recogiéndose como un resorte de manera intuitiva, lo recibió con toda la fuerza de sus piernas, haciéndolo salir disparado como un proyectil lanzado por una catapulta, yendo a caer en la mitad de la quebrada. Cuando Rodolfo salió del cauce, chorreando agua y con el machete en alto, ya Silverio con el suyo se encontraba en guardia. Silverio fue retrocediendo poco a poco, en busca de un sitio más amplio para el duelo. Rodolfo lo seguía. Después, un vertiginoso ruido de aceros estrechocados y un relampaguear de machetes. Los dos hombres saltaban de un lado a otro como poseídos del demonio. Aquello se prolongaba, ninguno cedía ni un palmo. Por fin, de súbito, cuando menos lo esperaban, una mano voló por los aires empuñando fuertemente el machete, yendo a caer a la quebrada. «Ese por mi madre», gritó Silverio, lleno de júbilo, «este por José Manuel y este otro por Josefa». Y 2 veces más el machete de Silverio mordió la cara mofletuda de su odiado rival. Silverio principió a limpiar en la grama el filo de su machete, mientras Rodolfo, atónito, sin saber lo que había pasado, se tambaleaba, de pronto dándose cuenta de la dura realidad, como volviendo de un largo sueño. Gritó: «Mátame, Silverio, por favor, mátame». Y Silverio, mirándolo con ojos compasivos: «¿Cómo te voy a matar, hombre? No seas tonto, si sos mi hermano. Busca un médico para que te cure. Y vos, negra, pasa, que ese güirro no será como yo que no tuvo padre. Anda a parir a mi rancho, que pa' vos lo levanté». Josefa, que durante el duelo había permanecido acurrucada en un rincón que formaban las raíces de la mate, se incorporó toda trémula y, afianzándose en el brazo de Silverio, empezaron a subir la pendiente rumbo a la heredad, en donde lo esperaba el surco negro, pronto a recibir la semilla que los liberaría para siempre. El voltejeo de las campanas del templo convidó a misa de 11 y el agua, peñas abajo, siguió su cantinela interminable, eterna. Por el azul del cielo, con una bandada de pericos, cruzó chillando.